si Rogeli. Isi si Rogeli on inangin na kan? Ay giling muna do si Rogeli. Daw nga mak, isi do. Pahupong do. Daw nga mak, isi do si Rogeli on. Selamat pagi Pur TV, horas di kita selalu na medyo man kita krena. Bodoh kabar muna sehat do kan. Jadi dia palatikion di bagasan hari Minggu nek pasahat sada hata. Selama hari Minggu. Jadi alas kebetulan sonari hari Minggu adong masada ceritaku taringo tu sada huria di sada huta. Kebetulan adong pedita baru pindah siang kota tu hutaon, tu huriaon. Jadi penampilan di di tahun memang antara asik tuh siap pendita delay, mulut pendita lain kan biasanya kan rapi. Dan ini mall on memang besok dia gaya orang kota mani omma. Rambutnya tergenjang sore, jenggotnya memang tergenjang sore. Maka sama tanah birong, jam tangan kalung emas. Basumama tuh debt kolektor. Ali pendita, debt kolektor di mana? Jadi kebetulan dengi Tiki minggu pertama imana membuat Jamita. Jadi Tiki tema di Jamita holong nasihat Yesus Kristus. Jadi dimulai mana-mana berjamita. Kurian dan holongan di bagasan Kristus Yesus. Takas do taboto songo dia holong itu hatta mardopok kita. Takas do taboto songo dia Tuhan mangaramuti kita, mendungani kita. Jalabui hita sehat, bui hita marhosa, bui hita pasikolahon yanak kota, holan alani holong siat di mata. Jadi terfokus mak pada tahun tu sada ina kebetulan ibereng iman na tahun sian awal satu ujung mikot bayi jamitai holan natangis. Pokoknya dari wilu maning omma. Jadi dong sidung ma permingguan dijupangi amat tahun ma di tahun mau inat tahun berkira-kira umur ni inat tahun merumur 60 to 65 maning omba dijupangi bah horas inang bah horas alai saya cocok materi dulu terus temara di lobi iluna jadi inang sian nakin suku-suku doraku inang bahu bereng inang sian mulai jamita satu nasai bahulan rodo iluni inang mambingi jamitak ina betida mon romain aton mengelusi na malungun doa wamang malungun inang tuhatan di bata nasihul do rohani inang tuhatan di bata luar biasa daw ngamang ini jadi tu dia do rohani inang malungun jalan masihul inang sepanjang nakin hubegi jabitani amang dan tahan aku amang memereng buhini amang benah hulan dauduk somono namang huhut sayro iluku na oh lo amat baik nang nama si ihul dorohaku amang tu si Rogeli nah si Rogeli si Rogeli nang giling muna di dah amang jadi isi do pahupung do daw amang isi do si Rogeli ima habiku nama aku nang tulu minggu amang nang mula dobe satu sore hari amang kuala ni gajang ni jengkot ni bandi tahun dangi jadi suma ni mana tuh habing ni tahun benang dokon mulu gabi kita gabi pangulan ni huri ya dangi ikut terjaga do penampilan kan itu unang marjenggot na gancang sono benda sian na jolo ibu to hamuro dang adong nang go otik adong rohakku lau gabi pandita buan ingon ala babi rau tiki marjamita non sendiri umatangis-tangis colma ala do masihol membigi hata di bata habe na taringon itu binga Bok baik.